naman talaga. Anak ko naman eh. Anak ko naman eh. Ano ba yun eh? Anak ko naman eh. Doon ka na nga. Ano ba yan eh? Dala na dito, Onyx. Tinapakan pa. Look, oh, Mamila is crying. Look, oh, lagot. Doon ka na eh. Doon ka na. Ano ba to? Ay! Sabi niya, sumba ka na naman, Mamila. Ako naman eh. Lagot. Ah.